Una know say since then, me, I've never, ever, ever for one day reply Ejiro Ekwensu. Since wey Ejiro Ekwensu don dey do gba, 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 me, never, never one day reply. Never answer am. Never talk to am. He just dey look am. She just kept quiet, just be looking at her. She don dey do so many things against her. She dey plan so many evil against her. People keep on telling Queen May to leave her. People keep on telling Queen May not to reply. People keep on telling Queen May, "Oh, it's not necessary. You don't need to reply her. Leave them." And May has been trying to mind her business, doing her own things ever since, by not paying attention with them or to reply them or to do anything. She kept quiet. She was looking at them. She did not say a word. But e get wetin dem dey talk say too much of everything is bad. Okay? They have been doing it to this woman. Judy Austin, because una dey forget things. People forget things. And you know say as May no dey talk, it's good though. As May no dey reply, it's good. He has been helping her so far. But sometimes, these people, it's good to teach them a lesson. Yes. It's good to teach these kind people a lesson. It's good to let them know, say, "Come, it's enough now." Okay? Now, my people, make I tell una something. Do you know say even the kinsmen of Judy Ekwensu, his brothers, his father them, they join this battle. They join, they fight this fight. Do you know they are fighting May? They are fighting May. Honestly, they are fighting May with everything they have. Now, una daughter collect husband for May hand. Una daughter. Maybe dem dey think say na May collect husband for Judy Austin hand. It's time for us to start dragging the kinsmen of Judy Austin. Maybe by the time we call them out for social media two, three times, so that they can understand, say, no be May take husband for una daughter hand. Na una daughter actually collected husband from May hand. Na una daughter allegedly kpai May pikin. Una collect pikin, full grown up boy, 16 years, from her. Na una daughter. Still yet, the same this una daughter. Una refuse to allow May to drink water. Put God for ground. We don't know wetin Judy Ekwensu tell una. We don't know how you people work in your family. But I'm telling you people now today to back out. Back off of Queen May matter. Please, stop sending things. Those una gogo and gogo things una dey send to May, e got to stop. Na una collect husband, una daughter collect her husband. Still yet, una no allow her to rest. Oginide. She no dey talk, she no dey talk, she no dey talk, she no dey talk. It's enough of you people. Una see this here, May Edochie is going to deal with all of you one after the other. Una go hear win this year. Judy Austin don dey hear am for body. My wonderful and amazing people, I greet And I salute all of you according to your time and location. You are all welcome back to Angela Gist Me TV. If you never subscribe, please quickly hit and smash the button that says subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. Baba God wey dey for heaven go bless una for me. Don't forget to put on your notification bell so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people wey go see am. Make una follow me dey share my video. Also, make una dey like our video, guys. My country people, they say the matter is not a small matter. They say this matter is a very big one. And people wey dey talk am say this matter na big one, they know wetin they dey talk, say this matter na big matter. Say the matter, e no be small matter. Now, May Edochie has finally replied Judy Austin, sending her a serious warning. Serious warning to back off her case. Like, back off my back. Like, leave me alone. If not, I will come for you so bad. And you no go see wetin hit you. May come still tell am for that letter, say, come. If I begin do you, you no go know where you for dey come. Because I don keep quiet since. I've had enough with you and you. Una don dey do me, and I dey keep quiet. He say, but this time around, I'm not keeping quiet anymore. I will not take it anymore. My people, wahala dey o. Wahala e dey for yo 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 house. No be say Cherry Cambia. May Edochie, May. As me I dey talk so, she don vex. May vex. Wetin happen be say one of Judy Ekwensu, actually, one of the kinsmen reached out to May. So it's because you guys supposed to understand where the whole fight is coming from. One of the kinsmen reached out to May. And the reach out, when he reached out to May, it's not a pleasant one. It was a fight. You get one juju wey dey say dey put for person body. Na so so sick they say they dey throw am, dey give person. The person na so so sick, na the person come dey sick. The man, he meet May direct, introduce himself to am. He saw May for May shop. When May just come out from inside shop, he wan enter car, he and the security stand. Because na you be May Edochie? Come say yes. So he come say, so na true. Na you be the woman wey say no go allow her daughter marry husband in peace. Did you guys get it? So May now turn back and say, who is your daughter? When e be say na me, na no make your daughter to marry husband in peace. Who is your daughter? Now it's okay, you don't know my daughter. Come tell her say, I am one of Judy Austin kinsmen, I'm from Umuoji. Come introduce yourself. Now the May come say, okay, what can I do for you? Now the man come tell her say, you cannot do anything for me. Then you have to be careful for yourself. So it's kind of weird. May was looking like, okay, what did this person dey talk about now? What are you saying? Now, because what I'm trying to say is that you have to back up. Because for our place to get juju, I go throw it on you. You go sick all your life. Leave Judy Austin alone. I make that. You come back. You go back and tell Judy Austin to leave me alone. First of all, it was my husband. Was. We were married for years. Before una so-called daughter begin to dey date am. As una daughter start to dey date am, look at where we are. It spoil everything for my family. You guys even kpai my 16 years. And you are here warning me to back up. Don't say, like I say, enough is enough. Una go hear from me. That's why May take this step and this decision and send serious letter. Serious warning to just say, if I come for you, I go tell you say una kiss me and una village, una too small. Una no reach. I will close down Umuoji. If I come for you, he tell her say, if I come for you, Umuoji will close down. You go be, you go, if I report your case to my village, Judy Austin, if I report your case for my village, this I want to do so small. You cry. So May finally don reply Judy Ekwesu. My people, this battle, this fight, wey una dey think say na small fight, na small battle. Some people dey say e don do. Some people dey support May. Some people dey support Judy. Let's be honest. Some people are actually supporting Judy. Okay, all those husband snatch, of course, na Judy dey go. Na Judy na im dey go support. Say why May no wan make her husband marry? Why May no wan make her husband marry another wife? She's greedy. She's selfish. She collect this. She collect that. So some people actually dey wey dey support Judy husband. May don give una warning. I say if she come for una, una no go see wetin hit una. So that is the message today, guys. Wey Judy Ekwesu begin dey cry say, hey, you don kpai me oh. May don send me message oh. You just look and say, you have been doing that woman since. Nobody here. Now when she don finally reply you, now tell us, I tell you, you don't know me. If May come for you, if May come for you, na so you tell her. If May decide to leave everything and come for you, so all of us go run. Now what you tell them, say, una don't know me. If you come for una, if you decide to come, you guys will run. Guys, make una follow me share this video. Comment and like, and I'll see you guys on my next video. Thank you and God bless you all.